been waiting for. To finally you'll be mine. I'll promise to Allah we'll love you eternity. I'm gonna hold your precious hand. Let your parents tell my love. Telling everyone Singu-Home Affairs imitshato esiyitshatisayo. Nikhethe uphi? Will you please Namhlanje nguMr Qhekezwayo otshatileyo noMrs Banibani noMiss Banibani. Ndicela undisayinela apha as a husband of uMrs Xa bagqibelisa. Cela usayine apha ebhuti wam. They let our destinies unite. They make it Sibeke apha. Uzimanyile namhlanje ngokusemthethweni phantsi komthetho waseSouth Africa. I'm gonna hold your precious hand. Let your parents tell my love, telling everyone you will marry me. Will you please accept my hand? I'm gonna marry you today. Inshallah, you will let me know my love for you is true. Thank you to our mom and dad. They let our destinies unite. They make it easier. We darling masihambe, we darling masihambe. Ndizohlala naye. Umvikele kwizinto ezimbi zehlabathi. Umvikele kwizinto ezimbi ezehlabathi. Ndizohlala nabantu. Sihlule ukufa. Ndicela uyise kwicala laseleft unoziphendula. Sokwakhela umuzi wakho. Igama lakhe ngubani? Ndiyamthatha asiqeqezwayo. Ungumyeni wakho osemthethweni. Engumyeni wam osemthethweni. Ndizawumthanda. Ndizawumthanda. Ndimgcine. Ndimgcine.